Seo bhur gcéad fáilte isteach anseo go dtí Páirc Parnell na gréine anseo i nDomhnach Cearna i mBleá Cliath i gcomhair cluiche leathcheannais iománaíochta mionúr Laighean san iománaíocht 2026. Áth Cliath, an fhoireann áitiúil, ag tabhairt aghaidh anseo tráthnóna ar na cuairteoirí Cill Chainnigh agus áit ins an cluiche ceannais an duais dos na buaiteoirí anso tráthnóna. Tá an slua diaidh ar ndiaidh ag bailiú isteach don cluiche luath so ach táimid ag súil le féasta maith iománaíochta, 2 fhoireann an-láidir ar fad ag dul chun páirce agus ba cheart go mbeadh ard-choimhlint ar fad eatarthu anso tráthnóna. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil, Áth Cliath. Foireann láidir roghnaithe ag an mbainistíocht fé stiúir Martin Barry agus sé Darragh Stynes a thosnóidh sa chúl dóibh anso tráthnóna. Aonad láidir cosanta, Peter Cashin, Conor Nevin agus James O'Keefe an-láidir ar fad i measc na gcosantóirí agus tosnóidh Paul Batten agus Corey Kelly i lár páirce d'Áth Cliath tráthnóna. Tá an líne leath-thosaigh bríomhar, Sean Gavigan, Henry Greene agus Jack Ledwidge, Ach an líne lán tosaigh is contúirtí ar fad ag Áth Cliath anso tráthnóna. Richie Hession agus cúram na bpocanna saora air siúd i rith an chomórtais go dtí seo. Fear Naomh Uinseann fuair sé 7 gcúilín i gcoinne na Gaillimhe. Brian Farrell le cúl agus cúilín i gcoinne na Gaillimhe agus Dan Ward déanta níos fearr, 2 chúl agus 2 chúilín aimsithe aige siúd i gcoinne na Gaillimhe. Más ea, líne lán tosaigh ana-chontúirteach ar fad ag Áth Cliath. Foireann Chill Chainnigh agus tá athrú amháin déanta i lár páirce, tiocfaidh muid dtí sin ar ball. Eoin O'Gorman a thosnóidh sa chúl dóibh agus arís tá cosantóirí maithe, sé an líne leathchúil is fearr b'fhéidir, Paddy Grace, Jack Tracy atá mar chaptaen istigh ag uimhir 6 agus Oliver Phelan leis amuigh ar an gcliathán. Jack Bolger a thosnóidh i lár páirce ach an t-athrú déanach atá déanta, tosnóidh Robert Lacey ó Dicksboro istigh in ionad Pádraig Meaney. Sé an príomhscórálaí ag Cill Chainnigh ná fear eile ó Dicksboro, sin é Joe Dowling, An-éifeachtach ar fad i mbun chúram na scórála. Beidh obair le déanamh ag Áth Cliath súil a choimeád air siúd anso tráthnóna agus an líne lán tosaigh bríomhar freisin, Rory Power, Brian Walsh agus James Kavanagh istigh sa chúinne. Slua diaidh ar ndiaidh ag bailiú isteach anso go dtí Páirc Parnell agus an ghrian go hálainn amuigh ansan. Áit ins an cluiche leathcheannais, an duais dos na buaiteoirí anseo agus an réiteoir ansan amuigh i lár páirce, sin é fear Chill Dara, Brian Carney, beagnach réidh don amhrán náisiúnta anseo agus 2 fhoireann atá fíochmhar dul dtí cluiche ceannais iomána Laighean 2026. Sea, gach rud ullamh anseo i bPáirc Parnell. Leo na gaoithe ag séideadh ó thaobh na láimhe deise isteach go dtí taobh na láimhe clé agus sinn ag faire amach anseo. An réiteoir, fear Chill Dara ó Chumann Naomh Lorcán, sin é Brian Carney agus gach rud beagnach ullamh anois don chluiche leathcheannais. An Ghaillimh agus Loch Garman sa taobh eile ach anseo i mBleá Cliath is iad an fhoireann áitiúil agus Cill Chainnigh a bheidh in adharca a chéile anseo. Faire ar na cluichí go dtí seo, bhuel bhí bua chéad lá ag Áth Cliath i gcoinne Loch Garman, chailleadar i gcoinne na hIarmhí, comhscór leis an nGaillimh agus iad ag barr an ghrúpa. Atá le Cill Chainnigh teacht tríd ó thaobh difríocht scórála. Bua maith i gcoinne na hIarmhí sa chéad lá agus ansan cailliúint i gcoinne na Gaillimhe, cúilín a bhí eatarthu agus cailliúint de dhá chúilín ansan i gcoinne Loch Garman ins an cluiche deireanach. Anois an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine ag dul dtí sna háiteacha cearta sula gcaithfí an sliotar isteach anseo fén ngrian agus lá álainn ar fad anseo i bPáirc Parnell. Slua beag go maith bailithe isteach, b'fhéidir luath go maith sa lá. Agus, bhuel, cíonn sibh ansan an t-athrú déanach déanta ag Cill Chainnigh, Robert Lacey istigh ón tús in ionad Pádraig Meaney. An réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine ins na háiteacha cuí agus an sliotar le bheith caite isteach anois ag fear Chill Dara. Céad seilbh ag Áth Cliath. Iad ag imirt isteach dtí taobh na láimhe deise ansan i gcoinne na gaoithe más ea sa chéad leath. Ag brú chun tosaigh ansan Tommy Dillon. Fós ag dul, gan aon chabhair ag teacht ag an deireadh, b'fhéidir go dtiocfaidh. Ach Jack Tracey, captaen Chill Chainnigh ábalta sin a smachtú fé bhrú ansan. Réiteoir ag ligint don imirt dul ar aghaidh ansan agus, bhuel, níl aon chabhair ag teacht. Tá ag an deireadh. Deis anois ag Cill Chainnigh é sin a ghlanadh. Díreach síos tríd an lár, an sliotar ag sciorradh thar go ansan. Ach Áth Cliath ábalta é sin a smachtú agus a chur tríd ag an bhfear sa líne leathchúil, James O'Keefe. An ceann san ag tuirlingt, ag preabadh ach ag an deireadh an ceann san preabaithe thar an líne agus ar fóraoil ansan. Ceann ar strae ansan ag Áth Cliath. An poc amach anois le teacht ag Eoin O'Gorman istigh sa chúl. Tógtha go mear aige siúd. Thíos fúinn agus ag an deireadh imithe thar an líne. Beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Átha Cliath. Bheith tógtha thíos fúinn ansan agus sé Paul Batten ós na Crócaigh i gCill Mochuda a thógfaidh an ceann áirithe seo. Cúnamh idir ar feadh soicind dul siar. Ceann íseal oibrithe tríd. Smachtaithe go deas ag Áth Cliath. Ag lorg an chéad scór ansan an lántosaí. Sin é Brian Farrell. Amach chomh fada le Henry Greene ós na Sáirséalaigh i Leamhcán agus an chéad scór aimsithe anseo tráthnóna ag fear Átha Cliath, Henry Greene ag aimsiú. Scór maith agus arís comhimirt ana-dheas ansan i measc na dtosaithe ag Áth Cliath. Arís deitheanas leis an bpoc amach. Cóir na gaoithe sa chéad leath ag Cill Chainnigh anso. Ardbhlocáil curtha isteach ansan agus Áth Cliath ag fiach don sliotar. Tá sé acu. Amach dtí an taobh thall. Obair le déanamh ag Corey Kelly. Tá sé sin tar éis dul thar an líne agus an poc sleasa ag an deireadh le teacht ag Cill Chainnigh. Dar ndóigh, siad Cill Chainnigh na seaimpíní reatha. Craobh agus 60 buaite i gcomórtas Laighean, go deimhin tá an dá cheann deireanach buaite acu siúd. Áth Cliath ansan sa tarna áit, 16 ceann ar fad de chraobhacha Laighean acu, an ceann deireanach in 2018. Tá sé tamall gan ceann agus obair mhór déanta fé aois ins an ardchathair. An Lánchúlaí Seán Cavanagh ag dul thar n-ais chun é sin a bhailiú ach obair mhaith déanta ag na tosaithe ó Áth Cliath teacht tríd ansan. Richie Hession, deis aige siúd ar chúilín go snasta laistigh den chúilín ansan agus, bhuel, dhá cheann mear as a chéile ag Áth Cliath. Beidh siad breá sásta leis an tús ansan. Tús maith ag Áth Cliath anois. Deis ansan. Ag Lacey, é sin imeartha tríd. Lántosaí ansan, a iarracht siúd blocáilte agus ag an deireadh ráite ar fóraoil. Más ea, seans Cill Chainnigh imithe ar strae ansan. Beidh Áth Cliath breá sásta leis an tús. Poc amach anois le teacht ón gcúl báire, sin é Darragh Stynes. Díreach tiománta síos tríd an lár aige siúd. In airde san aer a ghabh Seán Gavigan ansan, níor éirigh leis seilbh a bhuachan, tá sé ag Cill Chainnigh. Jack Bolger. Anois ag iarraidh teacht tríd tá Joe Dowling, príomhscórálaí na foirne, ard scóráil déanta sna cluichí go dtí seo aige, ach an ceann seo caillte. Ocras níos mó in imirt Átha Cliath go dtí seo. Amach dtí Henry Greene, cúilín níos túisce, deis aige féachaint in airde. Siar a théann sé leis an pas agus ag an deireadh an lántosaí anois. Sin é Brian Farrell, scaoilte tríd agus an-chomhimirt ar fad arís ansan ag Áth Cliath. Iad níos fearr ón tús anseo agus 3 chúilín luath ar chlár na scór anois acu. Scór ag teastáil ó Chill Chainnigh chun iad a shocrú go dtí seo, an fhoireann áitiúil níos fearr. Anois, b'fhéidir go bhfuil deis ar an dtaobh eile ag Áth Cliath nó ag Cill Chainnigh agus, bhuel, ceann san oibrithe siar agus, bhuel, spás anois cruthaithe. Deis chun cúrsaí a chothromú nó a shocrú dóibh, Matthew Corr agus tá sé aige ag an deireadh. Tá slua anseo ó Chill Chainnigh go deimhin. Tá sé beagnach 5 nóiméad orthu. Tá sé sin treoraithe thar an trasnán ansan ag Matthew Corr. Leis an bpoc amach mar tógtha ansan. Seo chugainn Áth Cliath. Corey Kelly ansan. 3 in aghaidh 1. Mark Parnell an ceann seo scaoilte tríd. Obair le déanamh ag an tosaí istigh. Ag an deireadh le cic pas cur amach anseo ag Cill Chainnigh. Fada le Paddy Grace. Fé bhrú ansan atá Cill Chainnigh. Cinnte bhuel, come on, an-ard ar fad ansan. Agus lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha glanta ag Seán Corcoran. É sin imithe thar an líne. Réiteoir ag dul agus. Agus an liathróid ag teacht thar n-ais agus an poc saor le teacht ag Cill Chainnigh ag an deireadh. Taobh so. Deis anois ag Joe Dowling. An ceann so díreach laistigh den chúl aige. Ardscór ansan ag Dowling. An-chontúirteach ar fad do Chill Chainnigh. A chuntas a oscailt anso. 3 in aghaidh 2. Dá cheann as a chéile ansan ag na Cait. Thar n-ais chun é sin a bhailiú ach tá an brú ag teacht ó Áth Cliath ansan arís. Ceann ard, an réiteoir ag ligint don bhuntáiste nó bhfuil sé chun é a shéideadh? Níl. Seilbh ansan ag Cill Chainnigh agus Con O'Neill Pembroke os na Seamróga i mBaile Héil. Anois an fear lár páirce, Jack Bolger. Seo níos fearr ó Chill Chainnigh, ceann contúirteach imithe tríd ansan agus deis b'fhéidir ar chúl. Bhfuil calaois istigh ansan smachtaithe ag James Kavanagh ach sea, tá an ceart go cinnte ansan ag an réiteoir. Buille éirice ansan. Agus deis, más ea, ag Cill Chainnigh dul chun tosaigh. Sé Joe Dowling a thógfaidh gan cheist. Fuair sé buille éirice i gcoinne Loch Garman agus fuair sé buille éirice chomh maith i gcoinne na hIarmhí sa chéad chluiche. Tá James Kavanagh fós sínte istigh ansan. Sí an cheist ná an cárta a bheidh le teacht ansan agus an cúl báire atá i dtrioblóid ansan agus cárta Cárta buí is dóigh liom. Tá sé fós ag fanacht ar an bpáirc. Más ea, Dowling anois agus deis Cill Chainnigh a chur chun tosaigh. Dá bhuille éirice aimsithe ag an bhfear céanna sa chomórtas go dtí seo. Cúilín sa chluiche ag an staid seo agus deis ar chúl an ceann seo neadaithe go snasta ag Joe Dowling. Urchar isteach sa líontán agus na cuairteoirí Cill Chainnigh gafa chun tosaigh. 1-1 as a chéile anois. ag Joe Dowling agus Cill Chainnigh ag teacht go barra diaidh ar ndiaidh sa chluiche seo. Dá chúilín mar fharasbarr anois ag Cill Chainnigh. Tréimhse mall trí nó 4 nóiméad anuas. Cur camán curtha isteach ag an bhfear céanna arís. Anois Áth Cliath ag iarraidh briseadh amach leis an gceann seo. An slua ag bailiú isteach diaidh ar ndiaidh anseo. An-ghar don líne ach an poc sleasa le teacht i bhfabhar Átha Cliath ag an deireadh. 8 nóiméad caite anseo i bPáirc Parnell. I bhfabhar Chill Chainnigh a bheidh an ceann seo. Bhuel, ceann bocht go maith é sin agus éasca ag an deireadh ag James O'Keefe é sin a smachtú. Teacht amach d'Áth Cliath ansan, bhuel, gualainn san ucht, shíl mise faighte ansan, an réiteoir ag ligint don imirt teacht ar aghaidh. Thar n-ais ansan ag Corey Kelly. Spás cruthaithe istigh ansan anois ag Derry Ware. Roghna ar dheis agus ar chlé, triailfidh sé an cúilín é féin agus tá sé sin ar dheis agus ar fóraoil. Lag-iarracht ansan ag an deireadh ag Áth Cliath. Dhá cheann imithe ar fóraoil ansan acu. Poc amach anois le teacht ag Eoin O'Gorman. Sin é cúl báire Chill Chainnigh anseo tráthnóna. Áth Cliath tar éis titim amach as an chluiche. An chéad dá chúilín acu ó Henry Greene agus Richie Hession. Ach ó shin i leith, cúl agus dhá chúilín as a chéile aimsithe ag Cill Chainnigh. Brú ag teacht isteach ansan. Smachtaithe go deas ag James Kavanagh. Siar a théann sé siúd agus iarracht ag teacht isteach ó Chill Chainnigh. An liúraigh ón lucht leanta. Sásta leis an gceann áirithe san, Matthew Carr le dhá chúilín anois. Ard-iarracht ar fad aige siúd. Sin 1-3 as a chéile anois ag Cill Chainnigh. Sa deichiú nóiméad anois i bPáirc Parnell. Isteach sa lár ansan. Scór ag teastáil ó Áth Cliath. Deis ag an deireadh ansan ag Seán Gavigan. An ceann seo tiomáinte isteach ag Gavigan. An maor ag dul don bhrat ag an deireadh. Sea, scór maith ansan ag Gavigan agus, bhuel, theastaigh sé sin go dóite ó Áth Cliath. 1-3 le ceithre chúilín anois. Bhuel, tá an pháirc cúng go maith ansan. Beidh poc sleasa eile againn. Ceann íseal gairid go maith ansan agus ábalta déanamh é sin a smachtú. Déanta go maith ag an deireadh ansan ag Peter Cashin. Fé bhrú, an sliotar caillte. Cill Chainnigh sa tóir. Joe Dowling, an fear contúirteach, amach chomh fada le Paddy Grace. Grace ansan. Ach é sin caillte. Obair mhaith déanta ag Áth Cliath sin ag dul thar n-ais. Spás, b'fhéidir, nó beagán de spáis istigh sa lár ansan ag Corey Kelly. An pas imithe siar, an lámh in airde fós ag an réiteoir. Brian Farrell ag tabhairt fén scór, an ceann san ag casadh ar dheis agus ar fóraoil ach is cuma é sin, bhí an calaois géillte roimhe sin agus poc saor le teacht ag Richie Hession agus ag Áth Cliath. Cluiche réasúnta maith go dtí seo. Tréimhse maith ansan ag Cill Chainnigh agus cúl agus 3 chúilín as a chéile aimsithe in imeacht 4 nóiméad. Ach an buille saor anois le teacht agus an deis ag Richie Hession, fear Naomh Uinseann, ráite leis dul siar cúpla céim ansan agus, bhuel, tá an ceann seo go maith laistigh den radar. Bhí sé cleachta sa chúl céanna roimh an cluiche anseo. Ba cheart go mbeadh sé ábalta an ceann san a threorú thar an trasnán. Scór deireanach ag Áth Cliath. I gcoinne na gaoithe atá siad ins an chéad leath. Ardaithe go maith ansan agus treoraithe thar an trasnán ag Richie Hession. An tarna cúilín aige siúd agus an bhearna is lú idir na foirne anseo i bPáirc Parnell. Smachtaithe go deas ag Cill Chainnigh, isteach anseo dtí Oliver Phelan. Tugann sé fé cúilín, sin an modh díreach. Díreach ón bpoc amach, seilbh buaite, pas amach dtí Phelan agus fear Chumann Shéamais Stiofáin lán ábalta é sin a threorú thar an trasnán. Ag dul scór ar scór ar ardluas anseo anois i bPáirc Parnell. Dtí an taobh eile, oibrithe tríd ag Corey Kelly. Teacht trasna anseo tá Seán Corcoran. Siar a théann sé siúd agus obair le déanamh ag Seán Kavanagh sin a smachtú. Déanta go maith aige agus glanta amach dtí Joe Dowling, an fear contúirteach. Oibrithe ar aghaidh ag Áth Cliath ag an deireadh. Triailfidh Corey Kelly é sin a thiomáint thar an trasnán. Á, sár-iarracht ansan ag Corey Kelly agus na foirne ar comhscór don gcéad bhabhta anseo. Dosaen nóiméad caite anseo. Smacht arís ag Áth Cliath. 1-4 le 0-6. Cúilín idir na foirne. Spás cruthaithe ansan ag Seán Gavigan. Smachtaithe go hálainn. Féachann sin airde. Deis ar scór. Ag an deireadh, roghnaithe dul isteach dtí an líne lán tosaigh. Bhfuil tarraingt istigh ansan? Níl. Agus ag an deireadh, an captaen Jack Tracey lán ábalta é sin a bhainistiú agus a ghlanadh. Anois an cluiche ag neartú. agus ag feabhsú. Eitleán ag dul in airde sa spéir ar an dtaobh thall. Brian Walsh anois do Chill Chainnigh ag dul ar ruathar mar chomhluadar ansan an lánchúlaí Conor Nevin. Walsh fós le seilbh. Caillte. Beidh an tarna deis ansan aige. Scaoilte isteach ach ag an deireadh tarraingthe trasna an chúil. An tarna ceann ar fóraoil ansan ag Cill Chainnigh. Fanann an scór mar a bhí. Cill Chainnigh arís. Déanta go maith ag buachaint seilbhe ó na pocanna amach. Áth Cliath an lámh in airde ag an réiteoir. Ag ligint an bhuntáiste arís. Tríd ansan dtí Dowling, an fear contúirteach. An ceann seo caillte agus ní bhfuair Cill Chainnigh aon bhuntáiste sin ach tá calaois cinnte ansan na cosa bainte de Con O'Neill Pembroke. Agus ceann éasca le teacht os comhair an chúil anois. Deis arís ag Joe Dowling. Cúl agus cúilín aimsithe aige siúd go dtí seo. Dhéanfadh sé é sin a chur thar an trasnán agus na súile dúnta. Cúl agus 2 chúilín anois ag an bhfear contúirteach ó Dicksboro. Ceann san ag tuirlingt ach gan seilbh glan ag éinne ansan. Camán curtha isteach ag roinnt imreoirí fós ag iarraidh breith ar an gceann san. Clippert ag eascairt anseo. Cill Chainnigh 2 chúilín chun na maitheasa anso. An réiteoir ag ligint an imirt teacht ar aghaidh. Cabhair ag teastáil ansan ach ag an deireadh, ráite go raibh calaois ansan go cinnte agus beidh deis eile ag Richie Hession más ea. An dá thaobh an-chóngarach ar fad lena chéile go dtí seo. Cuimhnigh go mbeidh am breise má tháimid cothrom ag deireadh 60. Beag atá eatarthu go dtí seo. Deis arís ansan ag Hession. Fear Naomh Uinseann le 2 chúilín go dtí seo. Anois an ceann seo díreach os comhair an chúil. Tá sé ag imirt i gcoinne na gaoithe anseo nach bhfuil an-láidir. Lú ar slí anseo. Ardaithe go maith ag Hession. Agus ceann eile tiomáinte thar an trasnán, an tríú ceann aige siúd. Fearna thar n-ais dtí aon chúilín amháin arís. Taobh seo roghnaithe ag Eoin O'Gorman. Smachtaithe go hálainn thíos fúinn ansan ag James O'Keefe. Seo chugainn Áth Cliath arís. Léite go maith istigh ansan ag Jack Tracy. An bheirt le huimhir a sé. Anois Jack Bolger chun Cill Chainnigh a chur ar an ionsaí. Ceann maith oibrithe tríd ansan an ghrian sna súile ar an-chuid imreoirí ach ag an deireadh an clúdach go maith ag Corey Kelly agus deis ag an bhfear lár páirce teacht chun tosaigh. Dul ar ruathar maith. Preabann an liathróid go maith an t-am seo den bhliain. An dromchla go maith i nDomhnach Cearna anseo. Ach ag an deireadh chun tosaigh ansan tá Micheál Meaney. Smachtaithe go deas aige siúd. Brú ansan ó Áth Cliath. Ach ag an deireadh an lánchúlaí Seán Cavanagh ábalta sin a ghlanadh. Amach chomh fada le Matthew Corr. Taobh seo roghnaithe anois agus Cill Chainnigh ábalta teacht tré Paddy Grace. Tarraingthe aníos ansan ag Joe Dowling. Níl aon chalaois a deir an réiteoir. Cosaint níos fearr ansan ag Áth Cliath. Peter Cashin. Trasna a théann sé siúd. Dowling ag iarraidh teacht chun tosaigh. Ní Dowling ach Brian Walsh. Ruathar maith á dhéanamh ansan ag Finn Revel. Amach chomh fada le Jack Ledwidge. Comhimirt den chéad scoth ag Áth Cliath agus an ceann seo thar an trasnán. Ard-iarracht ansan ag Ledwidge ag an deireadh agus anois na foirne ar comhscór. 8 gcúilín i gcoinne 1, 5. Comhimirt iontach i measc na dtosaithe. Ceann san tarraingthe ar dheis agus an tríú iarracht anois ar fóraoil ag Cill Chainnigh. Smacht go deas ansan ag Paul Batten. Anois James O'Keefe, lárnach in an-chuid den imirt ag Áth Cliath go dtí seo. Rás thall ansan ach an cosantóir Seán Corcoran in uachtar. Ceann seo fágtha ina dhiaidh, áfach. Deis ag an deireadh ag Brian Farrell, amuigh ar an dtaobhlíne ach tarraingthe trasna aghaidh an chúil ansan. 3 cheann ar fóraoil ag Áth Cliath. Beagnach 18 nóiméad caite. An duine ná deoraí ansan in aice le Paddy Grace. Rory Dowling istigh. Cosantóir ag teacht trasna. Beidh an tarna seans ag Dowling thar an líne ag an deireadh. Agus an poc sleasa le teacht i bhfabhar Chill Chainnigh. Gan ach cluiche amháin buaite ag Cill Chainnigh go dtí seo, sé sin i gcoinne na hIarmhí, 4-18 i gcoinne 0-14. Cailliúint de chúilín amháin i gcoinne na Gaillimhe agus iad dhá chúilín chun deiridh ansan i gcoinne Loch Garman ins an cluiche déanach. Más ea an t-ádh leo ó thaobh difríocht scórála teacht tríd dtí sna babhtaí leathcheannais. An ceann san ag Dowling. Dhein sé teagmháil rómhaith leis. 4 cheann anois ar fóraoil ag Cill Chainnigh anso. Sin poc amach ag Darragh Stynes arís, le cúl báire Átha Cliath. B'fhéidir smacht ag an deireadh ag Paul Batten. Siar a sheinn sé siúd. Teann go maith ansan. Dtí an taobh agus deis ansan ag Henry Greene. Fuair sé cúilín amháin níos túisce ach níl aon tacaíocht ansan ag Greene. Brú maith ansan ó Chill Chainnigh, an fear lár páirce Jack Bolger. Glanta aige siúd ach ní glanadh maith é sin. An tseilbh thar n-ais ag Áth Cliath agus scaoilte isteach ag James O'Keefe. Cluiche fós gan a bheith socair go hiomlán, b'fhéidir. Cosantóirí in uachtar ón dá thaobh. Anois, déanta go maith arís ag an lánchúlaí Seán Cavanagh. A bhfuil le déanamh thall ansan ag Jack Bolger. Smachtaithe go deas ag an deireadh ag Bolger. Siar a sheinn sé siúd dtí'n cúl báire Eoin O'Gorman. Anois an taobh thall roghnaithe, smachtaithe go deas ansan ag James Kavanagh. Isteach dtí Dowling arís. Ceann san ag sciorradh thairis, b'fhéidir go mbeidh an tarna deis agus beidh go deimhin. Smachtaithe go deas ag Dowling. Ag dul ar ruathar anois. Contúirt Dowling sásta an cúilín a thógaint agus Cill Chainnigh gafa chun tosaigh arís. Fearna is Lú. Sin cúl agus 3 chúilín ag Joe Dowling. Sin é príomhnaoscaire na foirne. Níl aon deis nach bhfuil sé deacair go leor é a smachtú agus dar ndóigh an cúl ag teacht tráthnóna ó bhuille éirice níos túisce. 20 nóiméad caite. Cill Chainnigh ag neartú i measc na gcosantóirí ansan. Lena chos curtha amach ag Jack Bolger ach bhí cur isteach go mídhleathach air ansan a deir an réiteoir. Agus ciallaíonn sé sin anois poc saor amach le teacht ag Cill Chainnigh agus an cúl báire ag teacht amach chun é sin a thógaint, sin é Eoin O'Gorman. Bhuel, ag an deireadh tá sé sásta é a fhágaint fé Jack Tracey, an captaen. An taobh seo arís agus Dowling smachtaithe go hálainn arís ina lámh aige. Beirt ag iarraidh é a stopadh ach go mídhleathach a deir an réiteoir a bhí díreach in aice leis an imirt agus poc saor eile le bheith tógtha ag an bhfear céanna bí cinnte. Dowling arís. Cúl agus 3 chúilín go dtí seo aige. Ardthaispeántas go dtí seo. Ceann seo beagáinín níos ísle ná an ceann deireanach ach is cuma sin. Thar an trasnán ag an deireadh sin, 1-4 anois ag Dowling. Agus an bhearna thar n-ais dtí péire arís. Smaointe go deas ansan. Matthew Corr. An taobhlíne arís. Tá go leor pocanna sleasa feicthe anso tráthnóna. Tá an pháirc cúng go maith. Áth Cliath leis an gceann seo. Anois ceann contúirteach ag tuirlingt istigh. Gan mórán buaite ag an líne lántosaigh go dtí seo. Go bhfuil deis an turas seo. Camán curtha isteach ansan. Paddy Grace. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh poc sleasa eile le teacht ag Áth Cliath. 8 nóiméad den am fágtha anseo sa chéad leath. Ceann seo le bheith tógtha ag Seán Gavigan. Tá an dromchla ar fheabhas ar fad anseo i bPáirc Parnell tráthnóna. Bhuel, droch-cheann é sin. Ciarraí ag alt anseo do Chill Chainnigh, tá Oliver Phelan. Ach ar ais ag Áth Cliath. Go cliste ansan. Corey Kelly ag taispeáint go maith ón tús, cúilín amháin níos luaithe. An ceann seo tarraingthe ar clé áfach. Kerry King anois ar fóraoil ag Áth Cliath. Cóir na gaoithe sa chéad leath anseo ag Cill Chainnigh. Poc amach sin arís an taobh seo ina lámh go snasta ansan ag James Kavanagh. Ar ais dtí Paddy Grace. Bhfuil calaois ansan? Níl, a deir an réiteoir agus ag iarraidh é a mhúchadh tá Rory Power. Fear Chumann Shéamais Stiofáin trasna go cliste anso. Contúirt d'Áth Cliath, bhfuil calaois anso? Cinnte, tá na cosa bainte de Con O'Neill Pembroke gan aon cheist anso. Tá sé craite agus beidh cóir leighis b'fhéidir ag teastáil ach níl aon cheist fén gceann seo. Gualainn agus go mídhleathach sínte ansan atá sé agus cárta b'fhéidir buí le teacht chomh maith. Réiteoir ó Chill Dara ag dul isteach ag labhairt le fear Átha Cliath agus an leabhar nótaí tarraingthe amach chomh maith. Sea, tá cárta buí nochtaithe anseo chomh maith agus Finn Revel imithe isteach in leabhar an réiteora anseo. Buille saor le teacht ag an bhfear céanna agus ní bheidh straon ar bith ag Joe Dowling ansan. Sin 1-5 anois ag Dowling. 3 cúilín deireanach aimsithe ag Cill Chainnigh. Bhearna sínte amach dtí'n cúl sin arís. Scór ag teastáil b'fhéidir ag Áth Cliath. Bhuel tá sé sin ard go cinnte. Réiteoir ag ligint don bhuntáiste. Níl sé sin chun teacht agus ag an deireadh le bheith glaoite thar n-ais agus Richie Hession le deis eile ag Áth Cliath anseo. Sea, ní mór an difríocht atá eatarthu anseo. Dar ndóigh, bainisteoir Átha Cliath is ea Martin Barry, fear Chorcaí ón Dúglas ach ina mhúinteoir anseo i gColáiste Thír an Iúir. I gceannas ar na mionúirí i mbliana agus an-obair déanta ins na scoileanna agus fé aois i mBleá Cliath le blianta beaga anuas. Hession anois. Ó Chumann Naomh Uinseann leis an mbuille saor. 3 cúilín go dtí seo aige. Ceann seo ar an líne 5 mhéadar agus 40 agus é sin tiomáinte thar an spota dubh. Bhearna thar n-ais dtí péire arís anseo. Cill Chainnigh ag taispeáint beagáinín níos fearr ins an tosach go dtí seo. Paddy Grace go dtí an taobh thall. Dowling ag an deireadh, bhuel, curtha amach. Ach seilbh fós ag na cuairteoirí anseo. Scúpáilte tríd ar chuma éigin ansan agus b'fhéidir go mbeidh deis, bhuel, an ceann san isteach chomh fada le James Kavanagh. Ard cosanta ag an deireadh ag Áth Cliath. Contúirt beagnach glanta ansan. Agus deis ag Áth Cliath teacht arís. Seo chugainn Seán Gavigan. Caillte áfach agus ag an deireadh Con O'Neill Pembroke ag scaoileadh leis an gceann árasach in airde san aer ansan ag Áth Cliath. Buaite go snasta an lámh in airde ag an réiteoir chomh maith ach deis ag an deireadh ag Finn Revel é sin a ghlanadh. Beirt tar éis bualadh in adharca a chéile ansan agus, bhuel, cinnte beidh cóir leighis ag teastáil do Chittering níos mó ná aon rud ansan. An réiteoir ag cinntiú go bhfuil siad go breá. Fear Átha Cliath is ea Finn Revel. Con O'Neill Pembroke ó Chill Chainnigh atá craite go maith i ndiaidh an ceann áirithe seo. Ach lucht leighis ag teacht isteach don dá thaobh anseo. 4 nóiméad den am atá fágtha anseo ins an chéad leath. Leis an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine go breá. Beagán uisce tógtha ar bord anseo chomh maith ag Finn Revel ó Chluain Tarbh. Agus ag deireadh an buille saor ag Áth Cliath. Dara Stynes tar éis teacht amach chun an ceann san a thógaint. Cúl báire. Cleas a bhíonn ag lucht peile go mion minic, na buillí saora a thógaint ach ag teacht isteach san iománaíocht le blianta beaga anuas chomh maith. Imreoirí sínte ansan ach an imirt ag leanúint ar aghaidh. Captaen Chill Chainnigh, Jack Tracey. Bhfuil cur isteach air siúd? Bhuel, tá camán an-ard ar fad ansan mórthimpeall ar Tracey. Ráite gur choimeád sé sin rófhada. Beagáinín dian ansan, shíl mise. Ach beidh an buille saor ag Áth Cliath agus Richie Hession agus an deis aige siúd an bhearna is lú a chur idir na foirne anso. An dá thaobh an-chothrom ar fad ón tús. An Ghaillimh in uachtar go snasta ins an cluiche leathcheannais eile. Ach anseo iad an-chóngarach ar fad. Hession anois sa tóir ar a cúigiú cúilín. Ceann san tiomáinte gan straon ar bith thar an trasnán, 2 cheann as a chéile aige siúd. Sin cúig ar fad ag Richie Hession. Agus níl eatarthu anois ach an bhearna is lú anseo i bPáirc Parnell. Áth Cliath teacht arís. O'Keeffe fé bhrú ansan. Goidte thar n-ais ag Matthew Corr. Ag dul tríd, beidh sé sásta an cúilín a ghlacadh díreach thar an trasnán. Ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta ag Áth Cliath. 3 chúilín anois. Matthew Corr. 2 nóiméad atá fágtha anseo den am. Teacht tríd anseo éasca go maith. Bhí Corey Kelly ach tá sé sin ag an deireadh. An réir ag easaontú rud ar dheis agus ar fóraoil cúigear ar strae anois ag Áth Cliath. Fear thar n-ais dtí péire arís. Cill Chainnigh arís. Ag cur camán ansan agus é sin ag an deireadh ar dheis agus ar fóraoil. Chúig ceann anois ar strae acu siúd. Nóiméad go leith atá fágtha anseo anois i bPáirc Parnell na Gréine. Poc amach anois le tógtha ag Dara Stynes. Díreach síos tríd an lár a théann sé. Clúdach amach ansan ag Cill Chainnigh. Deis acu siúd teacht arís. Dowling arís. Taispeántas céad leath aige siúd, cúl agus 5 cúilín aimsithe. Ceann san imithe ar strae agus éasca ag Áth Cliath sin a smachtú. Ruathar maith á dhéanamh ansan ag Revel. Corey Kelly dtí an taobh thall. Anois Áth Cliath ag lorg cúilín agus comhimirt den chéad scoth ansan ag Áth Cliath, críochnaithe ag Henry Greene. Fuair sé an chéad chúilín den chluiche. Ceann eile aimsithe ansan aige. Agus arís níl eatarthu ach an bhearna is lú anseo. Beidh Áth Cliath breá sásta beidh cóir na gaoithe le teacht sa tarna leath. Tá sé sin ard arís. Réiteoir ag ligint don imirt dul ar aghaidh agus buntáiste ach níor tháinig aon bhuntáiste. Fear Chill Chainnigh sínte ansan arís. Go leor calaoiseacha géillte ag an dá thaobh anseo. Níl rithim iontach b'fhéidir sa chluiche in paistí. Ach ar chlár na scór, níl eatarthu ach an bhearna is lú anseo. Dul trasna chun an ceann san a thógaint arís tá Joe Dowling. Le cóir na gaoithe, ba cheart go mbeadh sé seo go maith laistigh dá chumais. Agus deis an bhearna a shíneadh amach dtí 2 chúilín arís. Díreach imithe os cionn an 30, níl aon chomhartha fós feicthe ó thaobh am cúitimh gortaithe. Coimeádann sé íseal go maith iad. Ach é sin arís thar an trasnán sin, cúl agus sé chúilín anois ag Dowling. Os cionn an 30, níl aon chomhartha mar a deirimse feicthe anseo. Cill Chainnigh ag iarraidh é sin a smachtú. Jack Tracy ag déanamh go maith. Ach dóthain feicthe ansan, is dóigh liom. Sea, tá an fheadóg leath-ama séidte ansan ag an réiteoir. Más ea, na foirne ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis anseo i bPáirc Parnell. Cluiche an-chóngarach ar fad fé mar a bhí ón tús. Joe Dowling i ndáiríre an difríocht, 1-6 aimsithe ag fear Chill Chainnigh ag an mbriseadh. Siad na cuairteoirí atá chun tosaigh anseo i bPáirc Parnell. Cúl agus 10 gcúilín ag an mbriseadh ag Cill Chainnigh, 11 chúilín ag Áth Cliath. Lántosaí anois. Sin é Brian Farrell. Scaoilte tríd agus an-chomhimirt ar fad arís ansan ag Áth Cliath. Iad níos fearr ó spás anois cruthaithe. Deis chun cúrsaí a chothromú nó a shocrú dóibh Matthew Corr agus tá sé aige ag an deireadh. Tá slua anseo ó Chill Chainnigh go deimhin. Deis anois ag Joe Dowling. An ceann seo díreach laistigh den chúl aige. Ardscór ansan ag Dowling. Cúilín sa chluiche ag an staid seo agus deis ar chúl. An ceann seo neadaithe go snasta ag Joe Dowling. Urchar James Kavanagh. Siar a théann sé siúd agus iarracht ag teacht isteach ó Chill Chainnigh an liúraigh ón lucht leanta. Sásta leis an gceann áirithe san, Matthew Corr le amach chomh fada le Jack Ledwidge. Comhimirt den chéad scoth ag Áth Cliath agus an ceann seo thar an trasnán. Beidh go deimhin smachtaithe go deas ag Dowling. Ag dul ar ruathar anois, contúirt Dowling sásta an cúilín a thógaint agus Cill Chainnigh gafa chun tosaigh arís. Bhrú ansan, goidte thar n-ais ag Matthew Corr, ag dul tríd, beidh sé sásta an cúilín a ghlacadh díreach thar an trasnán ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta ag Áth Cliath. Anois Áth Cliath ag lorg cúilín agus comhimirt den chéad scoth ansan ag Áth Cliath, críochnaithe ag Henry Greene. Iontach fós acu siúd. 2 chúilín idir na foirne anseo ag an mbriseadh agus beidh am breise agus pocanna ag teastáil má tháimid fós cothrom agus an tráthnóna ag dul ar aghaidh anseo ins an ardchathair. An réiteoir Brian Kearney ó Chill Dara réidh ach fanfaidh sé go dtí go mbeidh na hionadaithe ó Áth Cliath dulta trasna na páirce anseo. An ghrian go hálainn anuas orainn ach tá sé fuar agus fuar go maith fós anseo i mBleá Cliath agus Cill Chainnigh, bhuel, ardthaispeántas sa chéad leath. ag Joe Dowling. Cúl agus sé chúilín, cúl ag teacht ón mbuille éirice, é sin san ochtú nóiméad anseo. Ach go leor seilbhe curtha isteach go dtí siúd agus sin é an fear contúirteach go cinnte anseo. Sliotar caite isteach, ar a laghad leathuair a chloig chun féachaint cé a bheidh ag dul ar aghaidh dtí cluiche ceannais Laighean na bliana seo. Go leor imreoirí sáite le chéile istigh den cheann áirithe seo. Cill Chainnigh ag teacht amach le seilbh caillte. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis. Beidh go deimhin ansan ag Paddy Grace. Spás cruthaithe ansan ag Con O'Neill Pembroke. Anois camán caillte istigh ann chomh maith ach gearrthionsaí tarraingthe thar n-ais ansan agus buille saor amach le teacht ag Áth Cliath. Cúl báire Darragh Stynes ag teacht amach. Le cóir gaoithe atá Áth Cliath sa tarna leath ansan. Níl sé chomh láidir is a bhí ag an tús. Craobh Laighean buaite 16 bhabhta ar fad ag Áth Cliath, ceann deireanach in 2018. Cill Chainnigh ag a barr ar fad agus ceann agus 60 acu siúd. Dar ndóigh, siad san na seaimpíní reatha agus go deimhin an dá cheann deireanach buaite as a chéile ag Cill Chainnigh anseo. Comórtas Laighean. Deis ansan. Jack Tracey, an captaen, tá sé fé bhrú, éiríonn leis é cur trasna agus ag an deireadh spás go leor ansan ag Con O'Neill Pembroke. Dá líne lán tosaigh gan tar éis mórán seilbh a dh'fháilt ach arís brú, ráite go raibh fear Chill Chainnigh i mbun é sin istigh agus arís buille saor eile le teacht ag Darragh Stynes. Cúpla céim goidte ansan aige. Sin ag dul thar gainne. Micheál Meaney ag an deireadh ó Clárach. Ábalta sin a smachtú. Cabhair ag teastáil. An pas imithe trasna ansan. Ceann gairid amach chomh fada le Matthew Corr. 3 chúilín maith aimsithe aige siúd ins an chéad leath anso. Fad na talún. Díshealbhú beagnach ag Áth Cliath. Tá sé acu ag an deireadh. Tommy Dillon. Caillte arís, an dá thaobh fós ag lorg seilbh glan ansan. An tseilbh thar n-ais ag an deireadh ag Áth Cliath agus Dillon ar an tarna iarracht. An ceann curtha síos ag teacht tríd anso an lár. Scaoileann sé fé. An ceann so tiománta thar an trasnán. Sár-iarracht ansan ag Tommy Dillon. Bhí brú agus brú aisteach air ach ag an deireadh thar an trasnán. An bhearna is lú idir na foirne agus an chéad scór sa tarna leath feicthe ansan. Beirt ó Áth Cliath ansan. Crot Chill Chainnigh gan a bheith chomh iontach ag tús an dara leath anseo. Maith scaoilte isteach arís ansan. Ó, den chuaille ag an deireadh. Cosantóir istigh Peter, nó ní Peter, Micheál Meaney, ábalta é sin a smachtú chéad uair. Ach glanadh nach raibh maith ag an deireadh agus camán curtha isteach ansan. Áth Cliath arís, Brian Farrell. Ag cúilín chun deiridh anso. Amach dtí'n fear lár páirce, Paul Batten. Lag-iarracht aige siúd. Ar nós eitpheil ansan ag preabadh atá an sliotar agus ag an deireadh Cill Chainnigh ag teacht arís. Ó, in airde sna fraitheacha, sárghabháil ansan ag Áth Cliath. Tá siad láidir go cinnte, an fear seo ar fheabhas, Finn Revel, agus anois tá misneach níos mó ag Áth Cliath tar éis obair mhaith a dhéanamh. É sin caillte. Deacrachtaí ag an dá thaobh an sliotar a dh'ardach ansan. Thar n-ais ag Áth Cliath agus Richie Hession. Scaoileann sé fé an ceann san ag casadh ach ag an deireadh ar an fóraoil sé cheann anois ar strae ag Áth Cliath. Cúilín eatarthu anso i bPáirc Parnell. Sin an poc amach arís. Go dtí an taobh seo. Áth Cliath teacht trasna gar don líne. Ar an líne, díreach coimeádtha laistigh ansan ag Derry Ware. Níos mó fuinnimh ag Áth Cliath ón mbriseadh go cinnte. Isteach dtí Seán Gavigan mar chomhluadar Micheál Meaney. Meaney ag buachaint an chath an turas seo. Cabhair ag teastáil, níl éinne ann áfach ag an deireadh. Tá anois! Seo chugainn Oliver Phelan. Fuair sé ardchúilín ins an chéad leath. Sleamhnaíonn. Siar a théann sé, lorg Jack Tracey, an captaen, seilbh caillte ansan, camán ard ansan, Gavigan arís agus an ceart ag an réiteoir, buille saor ag Áth Cliath agus deis ar chúilín an comhscóir anois le teacht ag Richie Hession. Áth Cliath le níos mó fuinnimh go cinnte ón mbris anso i bPáirc Parnell. An chéad deis sa tarna leath ag Hession, fuair sé. Céard a fuair sé? Fuair sé 5 chúilín sa chéad leath, 4 cheann ag teacht ó bhuillí saora. Seo an chéad deis ceart más ea ins an tarna leath. Tost i bPáirc Parnell. An dá thaobh an-chóngarach ón tús. Ardaithe go maith ag Hession. An liúraigh agus an bualadh bos, neosfaidh sé sin dhuit go bhfuil sé sin thar an trasnán. Sé chúilín anois ag Hession. Na foirne cothrom don tarna bhabhta anseo. Gan aon scór ón mbriseadh ag Cill Chainnigh agus 5 nóiméad caite. B'fhéidir go bhfuil deis an turas seo oibrithe tríd chomh fada le Robert Lacey ach an ceann seo caillte agus arís muinín níos mó le feiscint in imirt Átha Cliath. Amach chomh fada le Brian Farrell. Smachtaithe go deas acu siúd, beirt in aice leis. An ceann seo tiomáinte, tiomáinte thar an trasnán agus sin scór an chluiche ag Brian Farrell, an lántosaí, an ceann seo smachtaithe go hálainn, obair go leor le déanamh ach Áth Cliath anois gafa chun tosaigh anseo, 0-14 le 1-10. 3 chúilín ón mbriseadh ag an bhfoireann áitiúil agus an ceann seo arís, bhuel, calaois, a deir an réiteoir, fear Chill Chainnigh sínte, sin é Con O'Neill Pembroke. Agus beidh buille saor eile le teacht más ea. 0-14 le 1-10. Cinnte beidh bainisteoir Átha Cliath sásta, Martin Barry ón Dúchlas i gCorcaigh, anseo le blianta beaga anuas mar mhúinteoir scoile. Cóir leighis fós á chur ar Con O'Neill Pembroke. An Ghaillimh go compordach sa chluiche leathcheannais eile i gcoinne Loch Garman. Caithfidh Con O'Neill Pembroke an pháirc a fhágaint le haghaidh cúpla nóiméad ar aon nós anseo. Croite go maith tar éis an ceann áirithe seo. Joe Dowling agus an chéad seans ins an tarna leath. Fuair sé 1-6 sa chéad leath anseo. Sa seachtú nóiméad agus níl scór sa tarna leath fós ag na Cait. Deis é sin a cheartú anois ag Dowling. Ó, go bocht ar dheis agus ar fóraoil. Tá Cill Chainnigh croite anseo. 3 chúilín as a chéile ag Áth Cliath. An svae ar fad leo anois. Smacht go deas ansan ag Matthew Corr. Cromann an réiteoir ag an nóiméad ceart. Dowling go dtí an taobh thall. Anois tá deis ag Con O'Neill Pembroke. Ceann san tarraingthe ar dheis agus ar fóraoil arís. Sin 7 gceann ar fóraoil ag Cill Chainnigh. Ionadaí le teacht isteach anois dóibh. Níl againne thíos le clár a neosfaidh dhúinn cé atá ag fágaint nó ag teacht. Ach címid i gceann soicind. Sé Robert Lacey atá ag fágaint na páirce agus uimhir a 20 atá tagtha isteach ansan, sin é Jamie Walsh agus fear Dhroichead Beinéid más ea, tagtha isteach ina áit siúd. Chéad athrú atá déanta anseo tráthnóna. Easpa fuinnimh le feiscint i dtosaithe Chill Chainnigh ón mbriseadh anseo. Ceann seo smachtaithe go deas acu. Jack Tracy an captaen. Éiríonn leis an Ceann san a bhrú chun tosaigh ar chuma éigint. Díograis san imirt ag Áth Cliath agus éiríonn leo é sin a bhuachan thar n-ais. Derry Ware. Siar a thagann sé siúd. Dtí James O'Keefe. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Tá fear Átha Cliath sínte ansan. Beidh cóir leighis ag teastáil. Ceann san thar an líne agus an réiteoir chun é sin a stopadh. Agus cinnte beidh cabhair ag teastáil ansan. Ach ón mbriseadh, 8 nóiméad caite agus níl aon scór fós aimsithe ag Cill Chainnigh. Dochtúir ag teacht isteach arís ansan. Cúilín idir na foirne anseo agus ní féidir liom uimhir an fear atá sínte a fheiscint ansan ach tá pian go cinnte curtha isteach air agus ní fheicimse go mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh anseo. Tá an dochtúir agus an physio istigh leis. Bainisteoir Chill Chainnigh thall ansan, sin é Gordon Byrne ag féachaint buartha go maith ag labhairt leis na maoir. Seo an chéad bhliain dó i gceannas fear rogha Éireann, dar ndóigh Caisleán an Chomair agus mar a deirimse tús i bhfad níos fearr sa tarna leath ag an bhfoireann áitiúil ansan. Cóir leighis fós á chur ar fhear Átha Cliath anseo. An rúitín is dóigh liom, tá sé imithe. Sea, beidh sínteán ag teastáil anseo. Más ea, ní maith é sin a fheiscint ariamh ansan. Más ea, beidh stad agus moill ansan agus Áth Cliath dhá athrú a dhéanamh ansan. Staide anseo in Páirc Parnell agus athrú le déanamh ag foireann Átha Cliath anseo. Cóir leighis fós á cur ar rúitín an fhir atá sínte. Go meirgeach, b'fhéidir go mbeidh sé ábalta teacht ar na cosa, is dócha go mbeidh, ach ní imreoidh sé aon chuid eile den imirt anseo. Den méid a chímse, cé nach aon saineolaí mise, réiteoir díreach ag labhairt ansan, an fear atá sínte ansan, Tommy Dillon, agus cluiche maith imeartha aige siúd go dtí seo. An camán bailithe aige, tá sé go meirgeach ag siúl. Is maith an rud é go bhfuil sé ag siúl ar aon chuma. 10 nóiméad caite sa tarna leath ach ní chífidh sé aon aicsean eile anseo. Tá sé an pháirc a fhágaint de bharr gortú ansan, an rúitín. atá ag cur isteach air go cinnte ansan agus mar a deirimse an t-athrú sin déanta ag Áth Cliath anseo i bPáirc Parnell. Moill cúpla nóiméad ansan agus Tommy Dillon ag fágaint na páirce. Cén cé atá tagtha isteach? Uimhir 21 atá tagtha isteach, sin é Hugo, Hugo Doyle. Ó Cuala, más ea, athrú déanta ansan ag Áth Cliath. Fanann an scór mar a bhí. Cill Chainnigh anois agus ag teacht tríd chun tosaigh tá Rory Power. Deis ar chúilín an comhscóir, tá sé aige! I bpreab na súl, gafa thar an trasnán, an chéad scór ansan ag fear Chumann Shéamais Stiofáin agus sin cothrom don tríú babhta anseo. Scór maith ag Rory Power. Chéad scór sa tarna leath. Cill Chainnigh, thug sé 11 nóiméad orthu. Ar chlár na scór na foirne cothrom anseo. Cluiche seo an-chóngarach ar fad ón tús. Rás chun seilbh istigh, buaite ag Áth Cliath. Richie Hession, ciorclú amach. Pas isteach sa lár agus Corey Kelly fé bhrú. Casann sé thimpeall, ag tabhairt fé scór ach ard bhlocáil déanta. An preab agus an briseadh thar n-ais ansan agus deis ag Richie Hession. Tá sé sin tiomáinte thar an trasnán. Scór maith ag an deireadh ag Áth Cliath. Bhí obair go leor le déanamh ach ag an deireadh, Hession ins an áit ceart agus cúilín uimhir 7 anois ag fear Naomh Uinseann. Áth Cliath ag teacht arís. Go dtí Derry Ware. Tá ansan i bhfabhar Chill Chainnigh. Áth Cliath fós aon chúilín amháin chun na maitheasa anseo. Troid chun seilbh a thall ansan ach arís an cosaint ag seasamh an fhóid. Ard cosaint. Áth Cliath ag teacht arís. Amach dtí'n fear eile lár páirce, Paul Batten. Díshealbhú maith ag Cill Chainnigh ach tá sé sin imithe thar an líne. Poc sleasa le teacht. Gan ach aon chúilín amháin ag Cill Chainnigh sa tarna leath. Cóir leighis ag teastáil ag lánchúlaí Átha Cliath, sin é Conor Nevin. Tá an Ghaillimh fós go compordach chun tosaigh sa chluiche leathcheannais eile. Ach an-dheacair an ceann san a ghlaoch. Bhuel, is cosúil go bhfuil Conor Nevin anois i dtrioblóid. An lánchúlaí, tá Tommy Dillon caillte do ghortú chomh maith agus an baol céanna anois do Conor Nevin. Dochtúir agus physio anois ag labhairt leis agus, bhuel, tá sé thar n-ais ar na cosa. Síneadh agus searradh á dhéanamh. Tá siad chun a bheith cinnte go bhfuil sé ceart go leor sula dtabharfaidh siad an beannacht deiridh dó. Bhuel, is dóigh go gcaithfidh sé an pháirc a fhágaint ar feadh tamaillín ar aon chuma. Más ea, beidh ionadaí sealadach ag teastáil ó Áth Cliath. Poc sleasa acu le bheith tógtha ag Finn Revel. Cluiche maith imeartha aige siúd. Bhearna is lú idir na foirne anseo. Mórán ansan ach tá seilbh thar n-ais ag Áth Cliath. Agus é sin thar an líne arís ansan. Crot an chluiche trí chéile gan a bheith iontach ag an staid áirithe seo. Cinnte Áth Cliath níos fearr ón mbriseadh. Ach ar chlár na scór agus sin beagnach leathshlí tríd an tarna leath. Níl eatarthu ach an bhearna is lú anois. Poc sleasa ag Cill Chainnigh. Ag an deireadh. Déanta go maith ag Corey Kelly é sin a smachtú agus a ghlanadh. Tá beirt ó Chill Chainnigh agus iad fé bhrú. Déanta go maith ansan ag an deireadh ag Dan Ward. Ciúin go maith go dtí seo. An ceann san oibrithe tríd. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Seán Gavaghan ach an cúl báire ag an deireadh Eoin O'Gorman ábalta sin a ghlanadh. Droch-cheann ó thaobh glanadh de agus Cill Chainnigh arís fé bhrú ansan. Áth Cliath, Corey Kelly síos tríd an lár. Cor camán curtha isteach anso go snasta ag Matthew Corr. An dá thaobh ag cailliúint seilbh anso. An tseilbh thar n-ais ag an deireadh ansan ag Brian Farrell. Fé bhrú nuair a bhuail sé an ceann seo, Farrell, ach ag an deireadh an lámh in airde ag Eoin O'Gorman agus an cúl báire ábalta é sin a ghlanadh trasna dtí Con O'Neill Pembroke. Smachtaithe go deas aige siúd. Oibrithe ar aghaidh ansan ag Cill Chainnigh. Ag an deireadh, oibrithe tríd ach é sin tarraingthe ar dheis agus ar fóraoil ag Joe Dowling. 8 gceann anois ar fóraoil ag Cill Chainnigh. Anois an poc amach le bheith tógtha ag Darragh Stynes anseo. Cuimhnigh go dtí seo Cill Chainnigh bhuadar i gcoinne na hIarmhí an chéad lá, 16 chúilín a bhí eatarthu. Ansan dhá chailliúint i gcoinne na Gaillimhe agus i gcoinne Loch Garman. An bua mór sin de 16 chúilín, chabhraigh sé go mór leis an difríocht scórála. Anois. Oibrithe arís chun tosaigh ag Con O'Neill Pembroke. Amach dtí Joe Dowling, ciúnaithe i bhfad níos mó sa tarna leath. An ceann seo thar an líne ag an deireadh agus poc sleasa le teacht ag Áth Cliath. Clibirt imreoirí ansan. Dá thaobh, mar a deirimse, cóngarach go maith an tús ach tógfaidh sé ceannaireacht anois chun an cluiche seo a bhuachaint. An buntáiste seo tabhairt ansan, b'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan ag Cill Chainnigh, bhíodar ag lorg cúl. Agus, bhuel, go leor imreoirí trasna fós ansan acu. Fear a tháinig isteach mar ionadaí sásta an cúilín a ghlacadh, é sin imeartha isteach ag Jamie Walsh agus táimid cothrom don gceathrú bhabhta anseo i bPáirc Parnell. Scór maith ansan ag Cill Chainnigh. B'fhéidir go mbeidh díomá ar Áth Cliath. Bhí tréimhse b'fhéidir 10 nóiméad ag tús an dara leath anseo go raibh formhór na seilbhe acu Ach arís ag an staid seo tá siad cothrom. Fé bhrú ansan a bhí an lánchúlaí Conor Nevin ach éirithe leis é sin a bhrú chun tosaigh. Jack Ledwidge anois. Sliotar fágtha ina dhiaidh áfach. Anois Cill Chainnigh agus Bolger. Am go leor fós don dá thaobh an cluiche seo a bhuachaint. Con O'Neill Pembroke. Pas seo tomhaiste go maith. Paddy Grace. Siar a théann sé siúd. Anois Jack Bolger arís. Scaoileadh sé fé ón dtaobh líne. Iarracht Bolger! Ag an deireadh laistigh den chuaille. Sárchúilín ansan ag Jack Bolger. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil Cill Chainnigh gafa cúilín chun tosaigh arís anseo. Ard-iarracht go deo ón dtaobhlíne. Anois an cluiche in airde a dhéanamh. Smachtaithe go hálainn ag an bhfear céanna, Bolger, ag tiomáint tríd arís. B'fhéidir go bhfuil deis arís aige. Féachann sé in airde. Jack Bolger! Á, draíochtúil! Sárchúilíní, dhá cheann as a chéile ar fad ag an bhfear lár páirce. Agus anois dhá chúilín eatarthu anseo. Trí chúilín as a chéile anois ag Cill Chainnigh. Seo tréimhse maith dóibh le trí nó ceithre nóiméad anuas. Gar go maith don líne ach seilbh i gcónaí ag Áth Cliath. Imeartha ar aghaidh ansan, scór ag teastáil uathu. Deis ag an deireadh ansan ag Richie Hession. Fé bhrú nuair a chas sé ach éiríonn leis é sin a thiomáint thar an trasnán. Bearna níos lú eatarthu arís ansan. Ard scór ansan ag Hession. Seachtú cúilín aige siúd anso tráthnóna. Ceann fada go leor ag tarlúint ansan ach tá an clúdach ag Áth Cliath. Ceann gairid. Mór dóibh a bheith aireach ansan. Anois, seo níos fearr. Ach leanta mór ó Áth Cliath anso. Cinnte, calaois. Agus réiteoir ón tús anso. Sásta ligean don bhuntáiste teacht ar aghaidh má thagann. Agus ansan nuair nach dtarlaíonn, tarraingíonn sé thar n-ais don bhuille saor. Anois beirt ag teacht isteach ar fhoireann Átha Cliath. dul isteach ins na tosaithe. Uimhir 22 is ea duine acu agus cífidh mé i gceann soicind cé eile atá tar éis teacht isteach. Fágann na páirce uimhir 12, sin é Jack Ledwidge agus uimhir 22 más ea atá tagtha isteach, sin é Joe Davey, Joey Davey ó Kilmacud na Crócaigh agus cífidh mé i gceann soicind an tarna duine a tháinig isteach. Anois an buille saor ag Richie Hession, deis aige siúd anois na foirne a chothromú arís. Brú air leis an gceann áirithe seo le cóir gaoithe. 7 gcúilín go dtí seo. Cúilín uimhir 8 anois aimsithe aige agus táimid cothrom don gcúigiú babhta. Deacair na foirne seo a scarúint óna chéile. 2 cheann mear as a chéile ansan ag Áth Cliath. Imithe isteach sa 10 nóiméad deireanach. Crot níos fearr ansan anois ag Áth Cliath agus James O'Keefe. Smachtaithe go hálainn istigh. Deis ar chúilín chun iad a chur chun tosaigh ag Brian Farrell. Ach é sin faraor tarraingthe ar fóraoil. 7 gceann anois ar fóraoil acu. An cluiche seo fós ann don dá thaobh. Comhrac an-mhaith. An poc amach sin gan a bheith iontach. Ach le lánneart glanta ansan ag an deireadh ag Eoin O'Gorman. Goidte ansan ag Rory Power. Deis dul chun tosaigh agus sin mar atá déanta ansan. Preab na súl ag Cill Chainnigh. Tarna cúilín ansan ag Power. Poc sleasa le teacht ag Áth Cliath thíos fúinn agus sé Henry Greene a thógfaidh. Buille maith. Áth Cliath arís, an fear a tháinig isteach ansan, uimhir 19, sin é Evan Ford. Agus tá sé aige! Más ea, tionchar láithreach bonn déanta aige siúd. Táimid cothrom don séú bhabhta anso. Deacair na foirne seo a scarúint óna chéile. An-scór ar fad ansan ag Ford. Cill Chainnigh arís. James Kavanagh. Brú istigh ansan, tarraingt fad na talún, stop ag an cúl báire, déanta go maith istigh ansan ag Darragh Stynes agus brú air. Éiríonn leis an pas a thabhairt amach ag an deireadh dtí Finn Revel. Seans maith ansan b'fhéidir ag Cill Chainnigh ar chúl. Áth Cliath teacht arís. Smachtaithe go deas ag Cill Chainnigh, spás b'fhéidir anso acu. Iarracht ag dul agus ag taisteal ansan ag Matthew Corr ach arís misneach ag an gcúl báire ansan Darragh Stynes. An lámh curtha in airde agus seo chugainn arís Hugo Doyle agus ceann san oibrithe ar aghaidh go snasta aige siúd d'Áth Cliath. Gach seilbh chomh tábhachtach ag an staid seo. An t-am ag imeacht anso i bPáirc Parnell. Thar n-ais dtí Richie Hession, an fear ceart. Féachann sé in airde. Hession! Ach tá sé sin tarraingthe trasna an chúil 8 gceann ar fóraoil ag Áth Cliath. Nó beidh am breise má tháimid cothrom ag deireadh na himeartha anseo. Bhí cothrom sé bhabhta i rith an chluiche. Pas leathchaite, shíl mise, ach an briseadh ag an deireadh thar n-ais ag Áth Cliath. Fear lár páirce, Corey Kelly, an-chluiche ar fad aige siúd. Ní bhfaighidh tú aon bhuille saor éasca ag an staid seo. Anois ceann contúirteach ag tuirlingt istigh ach ag an deireadh An cúl báire san áit ceart. Cím ansan chomh maith go bhfuil Joe Dowling curtha díreach isteach ar imeall na cearnóige ag Cill Chainnigh. Gan mórán soláthair, áfach, ag dul isteach chuige anois. Áth Cliath. Paul Batten. Calaois cinnte ansan. Camán an-ard ar fad ag an deireadh ag Seán Corcoran. Agus deis anois ag Richie Hession Áth Cliath a chur chun tosaigh. Clog ag rá go bhfuil sé nóiméad go leith fós le himirt anso. Seans ag Richie Hession. 8 gcúilín go dtí seo aige. Sé ag teacht os na buillí saora, an-chruinn ar fad. Seo ceann tábhachtach, deis Áth Cliath a chur chun tosaigh anseo. An t-am ag imeacht i bPáirc Parnell. Ciúnas agus tost arís. Ceann seo ardaithe go snasta ag Richie Hession. An naoú cúilín aige siúd anseo tráthnóna. Agus Áth Cliath arís gafa aon chúilín chun tosaigh. Cill Chainnigh anois ag lorg freagra láithreach ach tá an clúdach go maith ansan thar n-ais ag Áth Cliath. Pas nach raibh thar moladh beirte. An tseilbh chomh tábhachtach anois. Ceann contúirteach anois ag lorg Dowling istigh atá siad. Ach léite go maith ansan ag an deireadh ag Derry Ware. Smacht ar an tarna iarracht. Teacht trasna. Áth Cliath anois. Ábalta é sin a ghlanadh. Arís Corey Kelly lárnach san imirt dóibh anseo tráthnóna. Cúilín idir na foirne anseo. Rás chun seilbhe buaite istigh ag Dan Ward gan aon scór fós. Tiocfaidh sé thar n-ais ansan dtí'n ionadaí. Sin é Evan Ford. Fuair sé cúilín cheana féin ach tá sé sin imithe ar clé agus ar fóraoil ansan ag Ford. Naoi gcinn de sheansanna ar fóraoil ag Áth Cliath. Imithe isteach sa 5 nóiméad deireanach. Ar an taobh thall, seans ansan ag Cill Chainnigh agus ag Jamie Walsh. Ruathar maith á dhéanamh aige siúd. Deis ar chúilín an comhscór. Walsh fós ag teacht tríd. B'fhéidir go bhfuil deis ar chúl má leanann. Tarraingt trasna! Ó ag an deireadh seans imithe ar strae. Ach gheobhaidh sé buille saor. Tarraingt déanach ansan trasna agus deis ag Joe Dowling atá ciúin go maith sa tarna leath ar chúilín an comhscór. 4 nóiméad den am atá fágtha anseo. An sliotar á lorg ag Joe Dowling. Bhuel, níl aon scór sa tarna leath aige, díreach ag féachaint ansan. 1-6 sa chéad leath. Ach seo ceann éasca dó go cinnte. Dowling ardaithe agus gan straon ar bith. É sin thar an trasnán. Táimid cothrom don seachtú n-uair anois anseo i bPáirc Parnell. Tógfaidh sé ceannaireacht, rud éigin inspioráideach anois ó cheann de na foirne chun an cluiche seo a bhuachaint. Athrú anois á dhéanamh thíos, an bualadh amach le teacht ag Áth Cliath. Seilbh seo thar a bheith tábhachtach, ceann gairid ag Áth Cliath. Derry Ware. Grian sna súile le Cill Chainnigh an briseadh. Teacht amach anseo tá Matthew Corr. 3 chúilín maith aimsithe aige sa chéad leath. Ceann san ag dul trasna an chúil. Bhuel, tá ar fóraoil ag an deireadh. 9 gceann ar strae. Más ea, ar chlár na scór, 0 19 le 1 16 tá siad cothrom. Agus ó thaobh iarrachtaí ar fóraoil, cothrom freisin. 9 gceann an taobh ar strae. Más ea, léiríonn sé seo an dá thaobh an-chóngarach ar fad anseo. Déanaimse amach an ndéanfadh scór amháin eile an gnó anseo, b'fhéidir. Ceann san gar don líne. Poc sleasa le teacht i bhfabhar Átha Cliath. T-am ag imeacht. 2 nóiméad go leith atá fágtha anseo. An Ghaillimh ar a sáimhín só, an cluiche fós ag dul ar aghaidh i bPort Laoise ach iad 20 cúilín chun tosaigh. Más ea, níl aon cheist ach an Ghaillimh a bheidh ann sa chluiche ceannais. Cé a bheidh leo? Cor camáin ansan ach fós Cill Chainnigh tré Micheál Meaney. Anois tá an fear ceart tar éis teacht amach, sin é Joe Dowling. Fé bhrú, pas cliste uimhir 3, deis ansan ag James Kavanagh, an ceann seo tiomáinte agus tiomáinte laistigh den chúl ansan. Dowling a chruthaigh, James Kavanagh a chríochnaigh. Cill Chainnigh gafa chun tosaigh arís. Ardscór ar fad, comhimirt den chéad scoth. Áth Cliath anois sa tóir ar scór dá gcuid. An briseadh lár páirce acu. An fear seo, Corey Kelly, go leor seilbhe ón tús. Preabadh agus an briseadh thar n-ais dtí Henry Greene. Scaoileann sé le ceann fada ach b'fhéidir rófhada ag an deireadh. Drochúsáid an seilbh ansan ag Áth Cliath ar fóraoil. Ionadaí ag teacht isteach ar fhoireann Chill Chainnigh. Cuimhnigh go raibh cúpla stad ins an cluiche agus cúpla gortú, dar ndóigh. Tommy Dillon imithe den pháirc, thóg sé sin b'fhéidir 2 nóiméad. Tá cúpla nóiméad eile chun a bheith ann go cinnte ach mar a tharla ag tús an chéad leath ansan, ní raibh aon chomhartha más ea, beidh muid ag brath ar an réiteoir. Ionadaí eile ag teacht isteach ar fhoireann Átha Cliath agus fear lár páirce fágtha na páirce Paul Batten. Cosa úra aige fad. Níl eatarthu anseo ach an bhearna is lú i bPáirc Parnell. Poc amach le teacht ansan ag Eoin O'Gorman. Sin sa nóiméad deireanach anseo. Ceann seo oibrithe ar aghaidh. Tá siad ag lorg Joe Dowling arís ach thar n-ais ag faire go géar atá Derry Ware. Tá sé sin imithe thar an líne. Leathnóiméad atá fágtha anseo. Beidh cúpla nóiméad go cinnte le cur leis. Poc sleasa ag teacht ag Áth Cliath agus le bheith tógtha ag Peter Cashin ar Bhaile Bhuadáin Naomh Éanna. Cluiche maith ón dá thaobh anseo tráthnóna. Anois Áth Cliath ag lorg cúilín an chomhscóir arís. Obair le déanamh anseo. Smacht ag Henry Greene. Fós ag dul ar ruathar. Fós ag dul. Pas gafa amach dtí'n lán tosaí. Sin é Brian Farrell. Scaoileann sé fé an ceann san ag casadh. Bhfuil ag casadh ag tuirlingt go contúirteach. De mhisneach ag an gcúl báire teacht amach Eoin O'Gorman agus seilbh thar n-ais ag Cill Chainnigh. Imithe os cionn an 30 nóiméad sa tarna leath anois atáimid. Ar an réiteoir amháin anois a bheidh fios. Oibrithe tríd ansan ag Gary McHugh ach ath-iarracht ar clé. Deich ar fóraoil. Cill Chainnigh fós aon chúilín amháin chun tosaigh anseo. Scór ag teastáil ó Áth Cliath. An ceann san ag sciorradh. Ní rabhadar iomlán réidh. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis. Ní bheidh go deimhin. Ag Cill Chainnigh atá an tseilbh. Matthew Corr arís. Scaoileann sé fé. Ach an ceann san le tuirlingt gairid istigh agus an cúl báire ansan arís, Darragh Stynes. Beidh am fós ag Áth Cliath. Anois Cashin an sliotar a bhogadh. Bhuel, díshealbhú arís ansan agus tá an cúl báire as rochtain agus Joe Dowling! Joe Dowling thar an trasnán! An fear ceart san áit ceart. Péire eatarthu arís anseo i bPáirc Parnell. 1-8 anois ag Dowling. Nóiméad os cionn an 30 atáimid. Mar a deirimse, fios ag an réiteoir Brian Carney amháin cé mhéad am cúitimh gortaithe a bheidh againn anseo. Oibrithe tríd anois, oscailtí, b'fhéidir go bhfuil deis ar Chill Chainnigh ar chúl an ceann san tiomáinte tríd agus sin é é! Tá an cúl acu! Buille maraithe na muice anseo ag deireadh na himeartha, neadaithe sa líontán go snasta ag Rory Power, oscailtí ansan agus, bhuel, sin sin, táimid in am cúitimh gortaithe ach cúl gleoite ansan. Cosantóirí Átha Cliath ar fud na háite ansan don chéad uair b'fhéidir ach pionós an-láidir is ea é sin agus Cill Chainnigh in áit an-mhaith anois. Seo chugainn arís iad. Go hiomlán i gceannas le cúpla nóiméad anuas ach an cúl sin ag Rory Power agus iad cúig chúilín chun tosaigh. Seo chugainn arís iad ag críochnú láidir anseo. Joe Dowling arís, an ceann san ag casadh agus ag an deireadh casta ar fóraoil. 11 ceann ar fóraoil anseo ag Cill Chainnigh ach ar chlár na scór iad cúig chúilín chun tosaigh. Dhá scór ag teastáil ó Áth Cliath chun teacht thar n-ais. Lámh in airde ansan ag an réiteoir agus buille saor isteach le teacht dóibh. Mar a deirimse bhí cúpla stadanna agus cúpla moill go cinnte sa chluiche. San tarna leath. Ach an cúl sin ag Rory Power. Sin an difríocht i ndáiríre ag an deireadh. Bhíodar gob ar ghob. Cothrom 7 n-uaire ar fad. Ach bhuel le 5 nóiméad anuas tá dhá chúl nó tá cúl agus trí chúilín aimsithe ag Áth Cliath ag Cill Chainnigh ba cheart dom a rá agus sin an difríocht. Anois an cheist ag Richie Hession Cúilín a thógaint nó é a chur isteach sa chearnóg. Is dóigh go bhfuil sé chun a bheith sásta an cúilín a ghlacadh mar atá déanta. 0-20 anois ag Cill Chainnigh. Fós dhá scór eatarthu anseo. 3 nóiméad Agus 10 soicind caite os cionn an 30. Poc amach tógtha arís ansan ag O'Gorman. Áth Cliath ag teacht arís. Tá an-chluiche imeartha chun an ceart a thabhairt dóibh anseo tráthnóna. Ach scóranna ag teastáil. Isteach sa lár. Oscailtí ansan. Tá siad ag lorg cúl a chruthú. Isteach dtí Brian Farrell. Farrell fós ag dul. Cill Chainnigh anois ag titim thar n-ais. Tá an lámh in airde ag an réiteoir. Buntáiste á tabhairt ansan aige. Níl aon bhuntáiste agus anois tá deis ag Áth Cliath. Bhuel, tá ceithre chúilín idir na foirne fós. Táimid beagnach ag ceithre nóiméad os cionn an 60 anseo. Agus, bhuel, caithfidh Áth Cliath an cúl a lorg anseo. An fear chun é a thógaint, Richie Hession. Sár-chluiche imeartha aige siúd anseo tráthnóna. Os a chomhair amach, seisear. Hession ag triail an cúl agus tá sé aige! Tá sé aige! Richie Hession le cúl déanach d'Áth Cliath agus sí an cheist anois bhfuil am i gcomhair imirt amháin eile. 1-20 ag Áth Cliath, 2-18 ag Cill Chainnigh. Sin cúilín amháin ach tá an fheadóg dheiridh. Séidte ansan ag an réiteoir. Ní bheidh deis amháin eile. Cúl déanach ansan ag Áth Cliath. Briseadh croí dóibh. Bhí na foirne seo an-chothrom ar fad ach ag an deireadh tá a ndóthain déanta ag Cill Chainnigh anso agus is iad a bheidh ag dul ar aghaidh dtí cluiche ceannais Laighean. Casfaidh siad leis an Ghaillimh an tseachtain seo chugainn. Sárchluiche anso, buaite ag Cill Chainnigh, beagáinín beag b'fhéidir níos fearr ar an scór deireanach. 2-18 ag Cill Chainnigh, 1-20 ag Áth Cliath. Lántosaí anois. Sin é Brian Farrell. Scaoilte tríd agus an-chomhimirt ar fad arís ansan ag Áth Cliath. Iad níos fearr ó spás anois cruthaithe. Deis chun cúrsaí a chothromú nó a shocrú dóibh Matthew Corr agus tá sé aige ag an deireadh. Tá slua anseo ó Chill Chainnigh go deimhin. Deis anois ag Joe Dowling. An ceann seo díreach laistigh den chúl aige. Ardscór ansan ag Dowling. Cúilín sa chluiche ag an staid seo agus deis ar chúl an ceann seo neadaithe go snasta ag Joe Dowling. Urchar James Kavanagh siar a théann sé siúd agus iarracht ag teacht isteach ó Chill Chainnigh an liúraigh ón lucht leanta. Sásta leis an gceann áirithe san, Matthew Corr le Amach chomh fada le Jack Ledwidge. Comhimirt den chéad scoth ag Áth Cliath agus an ceann seo thar an trasnán. Beidh de deimhin smachtaithe go deas ag Dowling. Ag dul ar ruathar anois. Contúirt. Dowling sásta an cúilín a thógaint agus Cill Chainnigh gafa chun tosaigh arís. Bhrú ansan. Goidte thar n-ais ag Matthew Corr. Ag dul tríd. Beidh sé sásta an cúilín a ghlacadh díreach thar an trasnán. Ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta ag Áth Cliath. Anois Áth Cliath ag lorg cúilín agus comhimirt den chéad scoth ansan ag Áth Cliath. Críochnaithe ag Henry. An ceann curtha síos ag teacht tríd anso an lár. Scaoileann sé fé. An ceann seo tiománta thar an trasnán. Sáriarracht ansan ag Tommy Dillon. Bhí smacht go deas aige siúd. Beirt in aice leis. An ceann seo tiománta, tiománta thar an trasnán agus sin scór an chluiche ag Brian Farrell. Cill Chainnigh anois agus ag teacht tríd chun tosaigh tá Rory Power. Deis ar chúilín an comhscór, tá sé aige i bpreab na súl, gafa thar an trasnán an chéad. Bolger arís. Scaoilfidh sé fé ón dtaobhlíne. Iarracht Bolger ag an deireadh laistigh den chuaille. Sárchúilín ansan ag Jack Bolger. Ag tiomáint tríd arís. B'fhéidir go bhfuil deis arís aige. Féachann sé in airde. Jack Bolger! Á, draíochtúil! Sárchúilíní, 2 cheann as a chéile ar fad. Pas cliste uimhir 3, deis ansan ag James Kavanagh. An ceann seo tiománta agus tiománta laistigh den chuaille ansan. Dowling arís ansan agus tá an cúl báire as rochtain agus Joe Dowling! Joe Dowling thar an trasnán! An fear ceart san áit ceart. Anois oscailtí, b'fhéidir go bhfuil deis ar Chill Chainnigh ar chúl an ceann san tiománta tríd agus sin é! Tá an cúl acu! Buille maraithe na muice siúd anso tráthnóna os a chomhair amach. Seisear. Hession ag triail an cúl agus tá sé aige! Tá sé aige! Richie Hession!